Refugee camp or mazé ARSA buli hoi no tákiba. ARSA buli hoiyóre hotom cóu gorí dibo de. Moka no faiba de. Daibeilla moka no faiba de. Endilla eggúa hálot aiyér de. Buzí faijjó né? Etolla báiyain ól, information faiyí de yián tuáñrare di, amol gorón no gorón tuáñrar icca. Buzí faijjó né? Te arekkán hotá óilde ki, en hoilé, thaimor ore ziyán gorí faribá, en no gorór en hoilé, thaimor baáre giyé en hoilé ar goríyo no faribá. Buzí faijjó né? Beci dangerous mikká ze hóborgán faiyí yián, ar eddur báñgi no hoi. Buzí faijjó né? Tuáñrare etodin man moka diyé de, chance diyé de, tuáñrare mention goijjé de, honna honna ARSA, ARSA manúic goillí giyé de, nabbar neille de honna honna. Refugee mazé zimmadari gorédde honna honna. Refugee mazé bak dedde honna honna. Refugee mazé taikura bonedde íba honna honna. Hínore tuaiyé de. Yar baade dóri cúndor gorí ere hákot, hák fat di dóri morot sura báñgi hába lagbo. Yá ki goríba? Foila uggúa dholan háila de yá ottó enone. Ó arekkán hotá. Yián to dui ek dinor doggúa ARSAr manúic dóra háiye, rosile duwá tinnúa. Rosile bani bani hore loi zali zaiyóre dahár. ARSAr endilla giya cóntras buli hoiyóre hoór. Yar baade oinno oinno social media mazé dahá giyé de ARSA terrorist hoi lekér Bangladecót. Buzó né, cóntras terrorist enkor. Toi bái, keén lage ín dekíle? Aijja curuwat, dhire dhire shuru ho gaya. Ab kya hoga tumhara bhaiya? Dhire dhire curu ói zaibo, ehón ki óibo bhaiya, tuáñrar obosta hóraf soler. Etolla hoódde ar hodin háiba? Beci no háiyo, beci thaim giyói tuáñrattú, háiyo de thaim furai giyói. Thaim furai giyói, zane. Zeddur buijjí re añí, añí zeddur hoi faijjí, añí zeddur information faiyí, yián loi buzá zadde, dholan maribó de, hoóniya bela. Añththa dholan uggúa maribó refugee-t, dóra háiba.